Ütü gününen gündü ağaçlarыбыт. Бүгін ымайын 19 күнігер. Bir дойдулақпыт. Саха bir бастакы сурячыта, общественный деятеля, сырдатачыта, крайы өртәчіті, революционинағы саха интеллигенцитін bir чағалға бірістебителі Василий Васильевич Никифоров күлімнүр төрәбіті 105 сылын толла. Кини тыһынчаҕы 166 сыллаахха дүпсүн улуһун тэбиик нэһилиэгэр улус киниттэн чугас нэрилики диэн обургу көллээх ходуһалаах алааска күн сирин көрбүтэ. Баһалай Никифоров бастан полициялын айдарга үөрэнэн баран Жокускайдагы прогимназияга үөрэммите. Салгы кэтэхтэн юридической үөрэгэ бүтэрэн дүпсүн улуһун кулбатынан анаммыта. Бейтин капчытынан осколы туттарбыта, бурдук ыһытын кэҥэппите, аргылааһын утары сорунулаахтык охсуспута. Бу кэмҥэ кини научный үлэҕэ сыстан барбыта. Тыһынчаҕы 194-96 сылларга аатырбыт Сибиряковский экспедицияға кыттыбыта. Ол түмүгүнэн сахалар жетээҕи олохтору жаһактары диэн үлэни суруйбута. Полициялынай Эдуард Карлович Пекарскайга саха тылжытын оҥороргор көмөлөспүтэ. Баһалай Никифоров тыһынчаҕы 190 сыллаакка Жокускайга төлөбүрэ суох публичный библиотеканы ан бастан төрүттээбит киһинэн буолар. Тыһынчы 905 сыллаакка 94 күнүгэр сахалар союзтара териллер. Баһалыгынан Баһалай Никифоров талаллар. Союзка сүңүнен тойоттор атыһыттар баайдар кирбиттере. Программалара буржуазный тосхоллаҕа, ол эрээри арахтаҕалаах Россия колониальный политикатын сөбүлээбэт хайысхалардааҕа. Баттаммыт хараҕамаассыны уһугуннарар сыллааҕа өтө көстөрө. Саха сургунан уусуран литератураты төрүттэнитигэр Баһалай Никифоров сүүнэ улахан үтүөлээх. Кини литература самый устук көрүңер суруйбут манчары драмата бастан бечайттэммит, онна массаға кеңдик тарганан биһирэммит, бара качестволарынан национальный классикаға кирер үөлээх айымны болар. Түрмэҕэ кини хаһан эрэ Баһалай манчары сыппыт камератыгар олорбут. Манна олорон кини манчары диэн саха литературатын маҥнайгы драматын суруйбута. Отчотоого цензураттан куттанан пьесатын атын манчары төкүнден аттыр. Бу пьеса 1900 сылларга саха кырая онна саха олого диэн кахаттарга каста нөмерге тахсыбыта. Баһалай Никифоров тылбааһынан үлүһүйэ сылжыбыта. Кини Гоголь онна Лев Толстой айымныларын саха агачтыгар нучча тылыттан тылбастабыта. 1912 сылга бастакы нучча революциятын сабыдылынан саха саңата диэн аттаах саха тылынан маҥнайгы сурунаалы бечэкке таһаарар. Саха олого диэн маҥнайгы сахалыы хаһыат редактора. Бу хаһыакка арахтааҕы батталлаах былааһын саралыыр, сытыы ыстатыялары таһаартыыр. 1913 сылга саха норотун бастакы сиэһин тэриэн ытар. Бу саха мугу маҥнай түмпүт улуу тэрэһин эте. Бу сиэс үс бастын киһини, ол иһигэр Баһалай Никифоровы Романов династията рахтааҕылаабыта 300 сыла туолар бырааһынньыгар Санкт-Петербурга рахтааҕыга талан делегайтинэн саха мук турурсутун быһаарса ыытар. 1914 сыллаакка Петербург коракка бүтүн Россиятааҕы сиэске саха хиригэр оскуолары хары турурсубута. Жокускайга учительский семинарияны аһарга эти киллербите, семинария аһалларын ситиспите. Саха сирин үрдүнен 19 саҥа начальный опсы үөрэхтэйхэн оскуолтын туттарбыта. 1900 сүрбэ 1 сылларга Сибирь народун үөрэҕэрите диэн тэрилтэҕэ үлэҕэ кирен, олус чаҕылхайдык тэриэн салайан кирен үлэлээн барар. 1900 сылларга Бурятия автономный область болбутугар Бурятия ревкомун аты эрген отделын салайар үлэҕэ ыҥырыллар. Манна чытааға музей фондатыгар үлэлэһэр.
1900 сылга Москваға Россия народ қайыстатын быстапқатығар саха сирин салатығар үләға ыңырылылар. Сибири, Уралы, онна Ирах илини өретер опсыстыба бұрабыланетін чиленнен талылылар. 1905-1906 сылларға бүлі өліқме оқырғын бір гына саты, онна аттаба көлінен кәрейер. Барыта 635 нехилекке сылжар. Манна кини олоқтақ нехиленетен бұлырғы тәрелері қомуян, үйәнлері сұруян, соғыру музейдарға ұппыта тұттарбыта. Кини онны бүлі ұлыстарынан сылжан мұспыт, түс-сүстен тақса мала саба, тәреле, білігін Петербург корат музейдарын фондатығар қаралылан сытар. Онтон 1900 сыллаққа Наука Академиятын саха сирин өретер комиссиятигер ыңырылан үлелеспіде. Бу маннык сетихилэхтик саҥа былаас туһугар үлэлэһэ сылдьар киһини экспедициятиттен өрүс биристенгер түһээтин кытары тутан ылбыттара. Нуучча бастыка рөбүлүсүтин кемигер сахомук көңүлүн иһин туруласпытын бырастыын гымматахтара. Кини көңүл тыына сахомукка сабыдыаллан сөптөҕөттен куттаммыттара. Онон бағалай Никипареп үһүс төгүл түүнүктәэх түрмэҕэ хааллыбыта. Бары былаас кинини сахомук интериэһин көмүскүр, кутталлаах киһи быһытынан билинере. Саагыбар кыттылаагын курдук көрөннөр ытарга ураахтаабыттара. Ону 10 сыл болжохтоох хайга урбуттара. Новосибирский хайытыгар үтүөрбэ тыырыга ылларан сатан, 1900 сыллаакка балаган ыйын маҥнайгы күнүгер керес суругун суруйбута. Балаган ыйын 15 күнүгер өлбүтэ. Василий Васильевич Никифоров сымыянан буруйдаммытада каастанан 1992 сыллаакка олунньу ый 4 күнүгер үтүө аата реабилитацияламыта. Кини аатын телиннериге Москва корокколорор, нуучча суриячыта Клеорина, отучча сылустатыгар хорсуннук туруласпытын саха наруота макталынан ахтар. Күз көмө болбут киһинен документалист суриячы, публицист Иван Федосеев доосо болар. Күлүмнүр икке поха кирбитигер караңалаах сырдык күстер хатан кабырыссыларгар олорон үлелен аспыта. Кини сахаттан бастан өскәбит, Россияға биллибит дерин прогрессивный өйдөөх идеолог, политик, юрист, суриячы, край өретәтчі, ученый, журналист, сургу бичиги бечайты сырдыгы таргатачы, үтүөнү керени пропагандалачы, бөдөң далаһыннаах териячы, массаны салаячы, көңүлге тардыһар, саха национальный интеллигенцияда өскүрүн төрүттәбит киһи быытынан историяға халар. Онон биһиги уусалдан улуһун олохтоохторо кенчээри ыччата, манны күтүөкен нәэх киһи битинен, бир дойдулаахпытынан Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүрүнен кен туттуохтаахпыт онна колобур оҥустуохтаахпыт.